Sügise ja talvekuud on varastel õhtutundidel saabuva ja suure osa ööpäevast katva pimeda aja tõttu liikluses osalevate jalakäijate ja jalgratturitele endiselt kõige riskantsemad. Vaatamata sellele, et jalakäija näeb tulega autot juba kaugelt, eraldab autojuht ilma helkuri või muu valgusallikata jalakäijat lähitulede valgusvihus alles 30 meetri kauguselt. Nii korraldasid Järve Vene Gümnaasiumi õpilased eelmise reede õhtupoolikul juba 7. korda traditsioonilise tasuta helkurite jagamise linnaelanikele, kel see veel puudus. Kogunemispaigaks loomulikult koolihoone, mille ees seisev puupäeval helkuritega kaunistatud sai. Fotomälestuseks ja sealt edasi juba Virula väljakule, kus tegevus jätkus. Kokku jagati linnaelanikele 100 helkurit. Huvitav, aga kohati ka sellised eksemplare, kes keeldusid helkurit vastu võtma, põhjendades sellega, et pole kunagi kandnud ega kanna ja ei kanna ka edaspidi. Kahju. Alates 1. jaanuarist 2011 jõustunud liiklusseadus sätestab, et pimedal ajal peavad helkurit kandma kõik liiklejad. Liiklusseaduse paragrahv 22 ütleb, halva nähtavuse korral või pimeda ajal teel liikudes peab jalakäija kasutama helkurit või valgusallikat. Nii et helkur on kohustuslik. Kontrolli, et sinu helkur on kinnitatud 30–80 cm kõrguselt maapinnast, sest nii paistab sõiduki. Kontrolli, et sinu helkur on kinnitatud 30–80 cm kõrgusele maapinnast, sest nii paistavad sõiduki tuled helkurite peale ja see omakorda peegeldab valgust sõidukijuhi silmadesse.